Di puncak tertinggi dunia, penguasa langit sedang mencari takdirnya. Dan di sana seorang pelindung legendaris sedang apa dia? Woi, Heronman. Sirah perakmu itu kena pantulan matahari. Silau banget tahu. Kau mau jadi pahlawan atau lampu lalu lintas? Ini namanya wibawa bulu emas. Dan lagi pula, kau sendiri kenapa baunya seperti ikan pindang pasar pagi? Sial, ketahuan ya habis sarapan di pemancingan warga. Sudahan. Ayo terbang sebelum kulitmu yang kinclong itu karatan. Cerewet sekali burung ini. Mari berangkat. Dua legenda bersatu. Meskipun yang satu lebih mirip pelawak bersayap,